Lo matou Tama e i le lagi, e paia, e paia lava oe. Ae o le tagata ua tulai i le afiafi i luma o lou nuu, e agasala e vaivai. O le tagata na e faia i le efoefo o le eleele, a o lenei ua e filifilia i lenei afiafi, e molimoli le paia o lou finagalo aua le faafofogaaga a lou nuu. Le Atua e leai se poto, e leai se atamai, e le malamalama foi i lau Afioga. Ae o le Agaga Paia lea na e aumaia e fesoasoani ia te matou, faiaoga oe i lenei afiafi. Ae seia matou faalogologo, o le a le loloto o le feau o le a matou faalogo i lenei afiafi le Atua. I lou lau Suafa Iesu. Amene. O le feau e le umi feau. Sa ou le manatu ou te lauga i lenei afiafi, ia ae faafetai mo le avanoa lea ua mafai ai ona molimoli atu ai se feau i lenei afiafi. O le tusi tatou faitauina, o le a tatou stay i le tusi lea tatou faitauina. Ke le manao e sogatala tele i tua ne i te i ua filogia i lou mafaufau. Te i ua leai se mea aoga e te maua i lenei afiafi. A o le a tatou nofo i le tusi tatou faitauina, ona e i ai le taua i o manatu o le aposetolo. O le tusi lea, o le tusi ua e faitau i ai, ua e suesue i ai. Tele o taimi na o le sue le Tusi Paia, pasi lau vaai, na e alu lava se mea faigofie e te faitau ai. Amene. Ae o le mataupu lea ua ou aumaia i lenei afiafi, ona e taua ia te au le fuaiupu e 8. O le fuaiupu e 8 lena o le a maua ai le tatou text i lenei afiafi po o le mau autu o le tatou feau. O le mau lea, e ese lou fiafia i le mau lea. A maua la, e ua tagai atu i luga pe a faitau ai. Ia la ua toe faitauina. A ua faaali tinoina mai e le Atua lona lava alofa ia te i tatou, ina ua maliu Keriso ma sui o i latou, a o tatou agasala pea. O le mea ua ala ai ona aumaia le mau lea, leaga a e suesue ma e faitau i le mataupu lea e lima, o i o lo o faaautu i ai le manatu o le aposetolo. I le fuaiupu lea. E i ai le upu lea lea e autu i ai le mau, o le a? O le faaali tinoina. That's the key word o le mataupu o le fuaiupu lea. Aisea? Ana le faaulia tinoina e le Atua lona alofa, tatou te le iloa e alofa le Atua. Amene. Ana le faatino le alofa o le Atua, tatou te le iloa e alofa le Atua ia te oe ma au. Na tatou pepese i le alofa, tatou te iloa e alofa le Atua, tatou te iloa e i ai le alofa o le Atua i so o se mea. Tou te silafia, na alofa mai lava le Atua i le taimi ina ua ina ua agasala le tagata. Le tagata na ia faia le faalogo, le usitai, o i ina na aumai ai lava le alofa o le Atua. Mai lava i lena le taimi o Atamu, ae na faatino i i le a le taimi? Faatino e Iesu. A le fai mai ai, le fai mai ai le, fai mai le Ioane foi le 3 fuaiupu e 16 le masani ai tatou e a? Faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai Lona Atalii e toatasi, ina ia le fanu se tasi o ai lea. Ioe. Ana le faaali tinoina la le alofa o le Atua, se manu e leai sou faamoemoe i le afiafi lenei. Se manu ua leai so tatou faamoemoe. Se manu ua e le iloa e i ai le ola e faaauau. Se manu e masalosalo. O le a le ituaiga auaunaga e te auauna ai? O le a le ituaiga lotu e te lotu ai? Ae ana le faaali tinoina le alofa o le Atua, tatou te le i ai i le lagi ma le ola e faaauau. Lea e fai mai ai Paulo, aua ua faaali tinoina mai e le Atua lona lava alofa, faaali mai ia te ai? Faaali mai ia Iesu Keriso. A lea? Lea ua e vaavaai mai i lenei afiafi a? Lea ua e vaavaai mai i le alofa o le Atua. Ona fai mai lea o le autu o le tatou feau, o le agasala na faaali tinoina mai ai le alofa o le Atua. Na agasala le tagata, ua le iloa e le tagata po o le a le. lelei lava. Ua avea le agasala lea ma auala na fuafua ai e le Atua se auala e faatino ai lona Lona alofa ia te oe ma au. Lea fai mai ai o tuna tatou faamalafsi. O le a le mea na tupu ina ua agasala le tagata? O le a le mea na tupu ai? O le faigofie ia o le tatou feau i le afiafi lenei. Aisea? Ou te manao ia faaofigofie i lou loto, leaga e taua le taulaga lea. Amene. Leaga lea fai mai Paulo, na faaali tino mai le alofa o le Atua. A o le fesili, ua e iloa o le a se mea ua faaali o e lou alofa i le Atua? Amene. Fai mai la le fesili, o le a le mea na tupu ina ua agasala le tagata? Tusi o Roma. Le mo lelei loa lelei e tia mai, ti tau loto tia mai. Ia, fai mai ina ua agasala le tagata, ma ua le oo le viiga i le a? I le Atua. Ua leai se viiga e toe iloa e le tagata. Ua le o toe iloa e se tagata le auala e mafai ai ona iloa le Atua. Ae na fuafua mai ai le alofa o le Atua, o le a se auala e mafai ai ona faailoa mai ai Lona alofa ia te oe ma au i lenei afiafi? Inoe, so se faiga uo, ia la tau fai faamatala atu le so se faiga uo, e le mafai ona e iloa le alofa o lau uo pe a le vaai faatino mai le alofa ia te oe. Amene. O le a le talanoa i le lau, lau, no, ou te iloa po o le ua maua lona lau nei. Amene. O le a lou alofa fai mai, I love you, I love you. Afai e te I love you mai le amataga o le tausaga, e uma le tausaga la e te I love you lau uo, e le mafai ona iloa e lau uo pe a e le faatinoa. Amene. E le mafai ona iloa e le tama po o le teine le alofa moni o lau uo pe a e le vaai i le tino mai o lona alofa. E faapena le mea na fai e Iesu. Ah. Na na tatou fai mai e alofa le Atua, a na le faatino e le Atua lona alofa ia Iesu Keriso, tatou te le iloa e loto le alofa o le Atua. Lea, o le alofa la, o le agasala la lea, na mafua ai ona faatino ai le alofa o le Atua. O ai foi faamatalaga a le aposetolo o Paulo i le tusi lea, fai muamua. Mai o lenei ua tau amiotonuina i tatou i le faatuatua. O lea ua tatou lelei ai ma ai? Ma le Atua ona o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Fai mai Paulo, o lea ua tau amiotonuina au i le faatuatua. Aisea? O le a le mea ua te i ua nofonofo ai tau amiotonuina Paulo? O le a le mea ua te i ua iloa e Paulo le faatuatua? Leaga e iloa ia Paulo ina ua faaalitinoina le alofa o le Atua. Amene. Na iloa e Paulo ina ua faailoa le alofa o le Atua i le afiafi. Lisi mai loa i lalo e Paulo le mafuaaga. Le fai mai lea o le tatou tusi autu i le afiafi. A ua faaali tino mai e le Atua lona lava alofa ia i tatou ina ua maliu Keriso e sui ai tatou. Mea na fai mai loa Paulo, ae ala te fai suesue, fai mai loa le fuaiupu na e 2 ma le 3, faasolo mai lalo. E fai mai fai muamua, o lenei ua tau amiotonu tatou i le faatuatua. Aisea le mea ua ala ai te i tau amiotonu i le fua tatou? Aisea le mea ua ala ai ona e iloa le faatuatua? Ina ua faaali tino mai le alofa o le Atua. Ua mafai ai ona fufulu ai ma faamamaina ai la tatou agasala. Amene. A ua avea Iesu Keriso, ua avea Iesu Keriso ma faamoemoe ma faaolataga mo oe ma au i lenei afiafi. Ah, ke lou faafetai a lenei afiafi ua vaai atu soli ia Alaska matua manaia tele lo outou tapenapena i lenei afiafi. Amene. Faafetai ia le Atua ua vaai atu e taua ia outou le alofa o le Atua. Amene. Aua o le mea moni ia, e tele tagata o le lalolagi e latou te alaga i le Atua, a o ia e faatino ai lo latou alofa i le Atua, e faatino ai lo, e tau atu i le Atua, e te alofa i le Atua. A lea tatou omai e molimau i lenei afiafi, le maliu o Iesu Keriso, e ala i lona toto paia. Amene. La la e feoai solo tagata o le lalolagi ia, ae fai mai faamatalaga a Ioane, Mai ua faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi, auina mai ai lona Atalii e toatasi, ae lona lave, na o le tagata e a, e faatuatua iā Iesu Keriso. Na alofa mai i le lalolagi, ae na o le tagata e iloa faatuatua i le Atua, e tau atu lona alofa i le Atua e ala i le sauniga lea. Amene. Faafetai lenei afiafi i mafutaga ua mafai tatou mafuta ai, tatou te faatauaina le sauniga o le faamanatuga o lenei afiafi. Na ou lauga foi loa i le matou faamanatuga lea na uma atu. Ia faafetai o lea foi ua toe lauga foi i lenei faamanatuga. O le faalua la na ou talia le toto o Iesu Keriso. O faamanuiaga na mea. Aua e te le iloa pe toe maua nei faamanatuga i lea tausaga ona o le faamai. Amene. Ae te faafetai i le Atua i lenei afiafi, ua e maua le avanoa e sau te tau e tau atu i le Atua, e te alofa i le Atua, e ala i le taulaga lea na faatino e Iesu Keriso. Amene. Lea lisi mai loa le fuaiupu e 5, 3 ma le 5 pe a le faitau i ai. Na e lulu mai, mai a, Aua tatou mitamita i puapuaga, puapuaga e tupu ai le onosai, onosai e tupu ai le mautinoa, le mautinoa e tupu ai le faamoemoe, o le faamoemoe e le ma ai, auā ua faamanuiaina mai lona alofa. Amene. Fai mai lau Paulo, e tiga na feagai ma puapuaga, ae mitamita ai lona loto. O a faigata o le mea na uia e le aposetolo, ae mitamita ai aisea? Leaga ua manino le vaai a le aposetolo le faaalitino o le alofa o le Atua. E faapena foi tatou. E te feagai ma puapuaga i aso uma. E i ai taimi e te vaai atu ai lou toalua e aumai ai puapuaga ma faafitauli, ae mitamita ai lou loto. E i ai taimi e te sau ai i totonu o le Ekalesia e tilotilo le isi tagata, e aumai ai puapuaga, ae te faapea ifo, Oi, faafetai i le Atua. O puapuaga ia e aumai ia te au, ae tupu ai lou mautinoa o le Atua. E tupu ai lou faatuatua. E tupu ai lou iloa o lou alofa i lou aiga. Amene. E le manao so avatu feau te ua alu se isi pe a pe a avatu foi. Fai mai le aposetolo, nisi mai o le aposetolo le lava mea ia e feagai ma i tatou pe afai e te le faatuatua i le Atua. A e le talitonu i le Atua, a e le faatuatua i le Atua, na e lavea la i le puapuaga e solomuli. Amene. Gagana poa e puapuaga, e se mitamita ae faavaivai. Ae ua aumai e le aposetolo i lenei afiafi Alaska, ia tatou i ai o mea ia, mea ia lea i totonu o le Tusi Pasi. Amene. Mea foi ia a e pasi ai, ia ua e alu i lagi. E fiu lava lou faifeau toe fai atu e tuu isi mea ma isi mea, pau lava ia o mea e te alu soo. Amene. Malosi ai. Mai o le aposetolo, aisea? Leaga na faaali mai le alofa o Iesu Keriso, o le Atua, e ala i lona alo pele o Iesu Keriso. Ina o le mau, ou te mau la ou te o i tusi le tala lea o le tala ia Aperamo. Masani tatou tala ia Aperamo. Faitau mai mea le O le, o le tala lea pe a faitau i Kenese le 22. O le tala masani, o Aperamo fai mai o Aperamo le tama o le a? Tama o le faatuatua, tama o le faatuatua. Ae i ai mea na ia Aperamo, e le gata o Aperamo le faatuatua, ae na iloa e Aperamo, e na te iloa lelei le alofa o le Atua ia te ia. Aua po o le a lou faatuatua, o le a le tele o lou loto i le galuega a le Atua, a e le mautinoa le alofa o le Atua, e le mafai ona e tumau i le galuega a le Atua. O le tala la lea, ina ua moe a tamāloa Aperamo i le isi po, uma mai lana lafu lana lana galuega. Alu ma Aperamo moe. E te fai lana wiki sau le Atua alu i Aperamo. A oo mai a, lea la pau e tasi o latou tala, a, tasi a tatou uma le mai le malamalama ia Aperamo. Tatou le atu ia Aperamo, Aperamo. A oo mai a, alu le nuu o Moria, ave le ua A, e osi e taulaga. Ok? Oo loa le fuaiupu le lua, lea fai mai ai, Ia e ave lou atalii, o lou atalii e a? E toatasi. E le gata i toatasi lou atalii, a o le ua, ua pele ia te oe. Amene. Oi, lea la faatino ai e Aperamo pe moni a lona alofa i le Atua. Fai mai le Atua ia Aperamo, ave ave lou atalii. O lou atalii e toatasi, lea na ou avatua ia te oe. Ae sau e toe ave, leaga o le tamaitiiti e pele ia te oe. I o le a sou iloa pe a faapea e pele sou atalii po o sou afafine ia te oe, ae sau le ae sau le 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 se faatonuga mai le Malo fai mai, ia, aumai lou atalii lena, o le a ave e sui ai Amerika atoa. Amene. E le nofonofo lelei tiga. Amene. E le nofonofo lelei tiga. O ke loa ia Sara ke mile po fe mea i ai. O ngana tagi si o matua. Tagi. Ae le mafai na tupu le mea na promise e le Atua ia Aperamo. Aisea? Fai mai le Atua, lo lelei ia le Atua, e pele Isaato ia Aperamo, ae le mafai na tuua e Aperamo, leaga e talitonu i le Atua, ua vaai le alofa o le Atua i totonu o lona aiga. Lea la na taumafai Aperamo e faatino mea uma na fai mai ai le Atua. Mai o loa, alu malaga, tapena, ua o, alu atu Aperamo taeao, fai atu ia, Jacob tautao. Ala mai loa le taimi na le 40 le tausaga o te le valu. Valu ko se fu. Te i loa le valu le fusi kamu te te la kai. Sa oso loa sofonua. Le ua e ta fafi, ua e ta mea. A mai ba o la ko o a lo sa bali. E alu le savaliga o se tamaitiiti na te le o malamalama mai se mea. Amene. A o Aperamo, o la e mafuta i le Atua, e fia iloa e Aperamo, pe faapei na faailoa e lona atalii le mea la ua fai mai ai le Atua e faatino. Amene. Alu loa le faigamalaga. Na na oo atu lava i le mauga lea na fai mai ai le Atua ia Aperamo. Fai atu loa la Aperamo ia ma auga i faatali mai lalo. Mao ma tama. O loa. E ae atu lava se loto i la kuku foi ma le au mafafia i la tama la au le aualii. Ae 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 atu se loto ala se loto i Aperamo mai siama. A mea ma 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 mea. Io sa ma ne. Te i as ko ma Aperamo la ae pa fa Aperamo te. Eh? O le asa. Se o lo ke vaai o le ua i tafafine. Amen. O le foi ua i ai ma le afi e faamumu ai tafafine a koe. A lo ke e leai lava se manu po o se povi, po o se lupe, o gate a moa e fai ai le taulaga. Amen. Ia, fe, fe, alu la pe alu la pe alu. O se faiga, a o le fesili. O se question, oh, pa o ka so le lo lo fesili. That's a deep question. Then, ah, na faasanga mai ia Gary, o fai atu ia ia Mio. Mai o le fai upu mai. Ona tali mai ai lea o Aperamo, lou atalii, e aumai e le Atua le tamai mamoe. Tamai mamoe a? Mana. Leaga la e mamafa le a. E fai ai le taulaga mu. Se vaai le tali. Le tali a Aperamo ma tali lona tali, mautinoa lelei Aperamo. E le masalosalo Aperamo. Amene. E lua lava mea na tali ai. Na e tali le faatuatua, ma tali le alofa o le Atua, e faatino nei le alofa o le Atua. A. Ia, ana uma le tali a Aperamo, pe ia ko ai le lau mo funa se misi te sau. Alu loa. Na o ale, tasi ai mafaufau ka mea. He believe his dad. E talitonu lelei Iakopo ia Aperamo. E sao Aperamo. Ma le lei loa e, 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 e Isaako. O ia lea e ave e fai ai le taulaga. Amene. Ae galo ia Isaako. Ae o le tala a le tamā, e saunia a. Mai Aperamo tala e aumai e le Atua e tamai mamoe. Ae le i taitaina o le tumutumu o le mauga la faatoa afa le mauga. Aisea? Leaga e alu le savaliga a Aperamo ma lona atalii ma uga toalua, e alu le faigamalaga, o la e mafuta Aperamo i le Atua, e tau atu i le Atua, le Atua, o le a se mea o le a ou faia e avatu ai nei tamaitiiti? Amene. Lea ua e fai mai avatu lou atalii, e tasi lava ia. Amen. A tu o isi o isi tai 10 whanau a ka e ave tasi tani au e ave tasi ai. No. A le vai ku ko se fura fe ka mo ya so. E a fa e ave tasi wa musu e ave tasi. Asi me alu alu ku ko kasi e ma e ku ya ku. Amen. Oh, tala malamalama. A tau muku aku ai luga ka malo, fau e faka. Uma fau e faka. Fau ka ma fa. Ia ka funga la ke sa mo hore. Mai ma fafie kuku lalo. Sai sai mo se makali i kuku lunga o le faka whaikauranga. E le i koe tali ia makali se se. Amen. Amen. Mawhai, mawhai e Aperamo lo makali. Kopo. Isako, e aumai e le Atua tamai mamoe, ae oo taulaga, sii e lou tama lona tali kuku ma le fakafaikauga. Ma koe tali lou pikipiga. Ia, i se tali. Taoto mumu a se tali. Ah. Amen. Ngā mai lunga mai whakamāroa la, tui e lua tali, ae taofi e le Atua. Aisea? Ana le faatinoa e Aperamo, e le tali le Atua. Amen. Ana le faatinoa e Aperamo, le mea lea na fai mai ai le Atua, e le tali le Atua. Ana faapea oa e faapea Aperamo, Tatou te vaaia le taimi na faatino ai le Atua. E leai se isi na vaaia le aso na faatino ai le alofa o le Atua. E moi la tatou te vaavaai ai i ata, ae faalemafaufau i ai, oka, e le mata, e le faigofie le faatinoga o le alofa. E le faigofie. Faapea na fai e Aperamo lona atalii, na loloto le alofa o Aperamo i lona atalii, e faapena foi le Atua i lona alo. A o le fesili mo oe i lenei afiafi, faamata ea o se avatu, o le a se mea e te tauli ai le alofa o le Atua i lenei afiafi? Na o sau e te matamata i taulaga pe te sau e faaali i le talia o le tino o Iesu, e suia ai lou olaga. E suia ai lou tagata. Amene. Tusaga uma le lima tamaloa la. Soli, fai o le Atua. Abraham. Stop. Ah, po. Aua le olo lima le tama. Ae faapea atu, soli. Ola e lavelavea mai le mamoe i tua. Ae na o atu Aperamo e leai se mamoe. Amen. Alaska. Ua ua faalogo mai i le ave atu o tala. Ae aua la te mitamita i tala e avatu. Amen. Amen. A o sa ia afiafi o vea, a leai la e moi ala tala ia o te faalogo ai. Na lo te lalo ku sua uma. Amen. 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 Ae faafetai i le Atua, aua ne tatou mitamita ai, ae tatou faafetai i le Atua i le avanoa ua aumai e te faia ai se mea e tau atu i le Atua e te alofa i le Atua. Amen. Amen. Aisea? Leaga o lau agasala ma lau agasala na faaali tinoina ai le alofa o le Atua. Ua faafetai lenei afiafi pe ua mafaufau po o le a se feau mamafa o le a avatu e mo outou nei afiafi, a ua mea feau faigofie. Amene. Amen. Faigofie ne mafai ona e talitonuina le alofa o le Atua e ala i le Samoa ua tatou faia i lenei afiafi. E faamanatuga, e faamanatu mai i aso uma o le tatou ola. E le i e le i faatauvaa le alofa o le Atua ia te mo i tatou, ina ia tatou maua ai le lauga le ola e faala. Mai le autu o le lauga autu o le tatou lauga. Ua alofa atu mai e le Atua ma lana alofa ia te tatou. Ona o ai? Mai ina ua maliu Keriso, agalelei ino Iesu Keriso. E le mafai ona i ai sou faamoemoe ma sou faamoemoe i le lagi ma le ola e faala. Le mafuaaga lena ua ala ai ona matou omai, ai susu mai taitai mo sau foi. Sau ai koe faamausalina lo tou faamoemoe. Aua tatou te faavaivai, aua tatou te solomuli. A ia e manatua ma e iloa, e moni le alofa o le Atua. E faaalia mo koe ma au, ua alafona i ai lo tatou faamoemoe. O le autu o tatou i le afiafi, o le agasala, e faaali tinoina ai le alofa o le Atua. Ia alasa. Soifua ma ia manuia. Amene.